Takhuk tei bukhuk song, Twi Bondal hati o bachajak je jaga Dhonpur ni constituency kwlaio, oro hati, kami hati chalaimani jaga, obono twi teibo sorai sorai swnglai ata okra khoroksa bai malaikha, lamsogo chwng tini media team phaikha, jehetu oro constituency Dhonpur by election tong 5 tarik, o elakani twi kiya sibano joto party ni mokol no oro mang kwlaio, BJP bo khaio, CPM bo khaio, Motha rok bo oro no prai no khaio. O bazar, obo Twi Bondal kokthai, obo bazar ni bumung da, kami ni bumung da, na sub division, na block? Obo khe Twi Bondal hinkhe abo twma hinai kaisa kami ni bumung. Sonamura Mohokumar ni kaisa chini ADC area ni kaisa kami ebo Twi Bondal. Obo age age o Twi Bondal tongmani. Obono tabuk bibhinno babe chini rajnoitik rok, bororok. Bororok. Borok obono chini borok siya tongmani. Obono borok tam khlaikha mungno switini bul khlainai Toi Bandal hini wngwi thaka. Twi suru se wngliya. Twi sida se wngliya. TWI hinkhe si toi wngnai. Hinkhe aro TAI se wng si wngkha Tai toi. Tai Bandal se wngkha si. Hinkhe chini oro Tiprasa area oro wansuk kisa tongo. Hinkhe thuluksa mane bo tongo. O kami o? O kami o, Twi Bandal kami o. Ibo Mohanbhog RD block ni ontorgoto Uttor Twi Bandal romjago. Oyang khe Dokhin Twi Bandal. Chini oro beshirbhag no chini kungthai bara no kwbang. Chini oro temon kono twma hinai BJP bai IPFT hapang ni je khamani 2018 ni simi. Tabuk jora kono chwng nukya kho. Chini ADC area o kaisa kaham samung tangmani. Chwng naikha chini lahar bo hamya. Twi bo manthokya. Chini electric bo belai chaya. Chwng kisa watwi phaikha hwnkhe nokha somkha hwnkhe se soman nokha se current se kwrwi wngwi thangrao. Pura moyol se andar wngwi thango. Aboni bagwi no ang norokni media ni madhyome ang belai kheno ang kobogo je chini je manthai sokthai omtwi hairok chwng kono kisu se manya. Aboni bagwi no chwng belai kheno chwng kha khamjak. Chwng ek somoyo chini twma hinai bigoto je sorkar 25 bosor khlai thangkha. CPM no mankha. Borok no bo mankha. Tak BJP no 2018 bisi ni simi chwng mangkha. Manmani ulo chwng tak phano de, chwng tak phano tola no khlai tong. Nokni kha katwi wngwi manya kho. Wngwi manya kho. Actually norok naimani bomo hai. Chwng naimani khe chini dopha bahai khe kaham wng manai. Chini ADC area o kaisa college kaham kwrwi, kaisa rwngnok kaham kwrwi, sikha dikha dik dia onek ungkulogo kwlaijak, nok huk kwrwi. Aboni bisingo hathai haphungo tongnai, tangwi chanai, huk tangwi chanai, kheto kwlai chanai, omtwi hai borok se besi bango. Aboni bagwino ang kobogo chini borok rokno sisa paidi hinwi nai sisaya. Aboni bagwino ang belai mane jesa phano sorkar phaidi kaham khaitung abo se kaham khlaitung, aboni bagwi chwng nai ta. Je BJP hapang phano wngthun, CPM phano wngthun, ba Motha phano wngthun, jesa phano wngthun, je chini bukung gara kungthai barani bahai khe hamkrai phainai, obono se chwng nainani nangnai. Aboni bagwino chwng belai kheno kha khamjak, ang nijibo khabo yogo. Chini laharrok naikha hwnkhe se chwng belai khe kha khamo. Nini sohor area o thangkha hwnkhe borokni lahar naikha hwnkhe, chini lahar naikha hwnkhe sal bai hor. Acha, tabuk phadi election jora ba, o jora no nasing naikhe tabuk to CPIM ni plus Tripura haste ni 25 ta bosor romwi mukhyamantri chanai bono kok narwgwi tongkho je ang khailangkha, ano vote ri hinwi sai tong diba? Kok bara bai sana thangkhe. Tabuk montri Bikas Songrok bo phainai o Tiprasa area o chwng se phaiya nango hinwi sai tongo. Sabo motamoti aguklai tong o vote batainai rok ni bisingo ba? Ani rai khe abo chini jonogonni upre. Aguklai tongmani prochar. Jonogonni upre. Karon je khomota sing tak BJP tongo, BJP IPFT hapang. Borok to borokni khomota phunugwi tongo. Ar jara khomota kwrwi, jara Bamfront borok tak birodhi bo kwrwi kha, Motha si birodhi. Hinkhe borok ba temon bisi kono feel khlai miya. Kintu ete dekha jai, mane borok ni upre defense khlainai, je jonogon subano besi support khlai, subano besi vote rwnai. Abo to ang bo saimaya, nwng bo saimaya, kebo saimaya. Hinkhe jonogonni upre chwng defense ma khlai. Abo 8 tarik saimansinai. 8 tarik o result o saimansinai. Belai khe hambai dara, nini kami biyang, nok biyang? Ani kami hinkhe yang no Uttor Toibandal, Porom Bokto Para. Mung khe Udoy Manik Tripura. Norokni TV channel khe? Chwng Kok Tripura tai Haping TV rok miliwi nai chwng tini media team phaijak. Nwng kok sama bagwi belai khe paiphlai hambai dara. Belai belai hambai norokno bo. Tonglaimani Toibandal hatini Hati o phainai bazar. Tini bazar ni din da? Bisubar. Tini busubar khe bazar ni din. Bazar ni. Koita ni simi bazar wng oro? Obo 10, phuaini hoite no. Phungni simi no? Phuaini. Sari horo koita jora? 6ta, 7ta. Hingke paithago bazar? Paithago. Biyang biyang ni borok phai oro bazaro? Duniyani phaio, Badre Pathor, Buraghat, Sundul, Tikramani. Oro naina thangkha hingke bazaro hati chanai wanjwi bai Tipra, Thuruk boda tong? Tongo. Borok biyang biyang bwswk hachani borok phaina? Thuruk o yang saka tong, Dokhin Twi. Acha. Bahai norok himlai da phai na gari kai phaio? Chwng de, ani nok khe Buraghat. Himwi da phai? Gari bai 10 taka. 10 taka bara. Agi bwswk tongmani? Agi o haino. 10 taka no? 10. Auto. Acha, acha. O je elaka rokno naikha hwnkha khe bahai taisa kaham wngnani nango? Na je wngkha obo thikno tangwi tong? Taisa hamnani tongo rasta rok. Twi rok le sokpaikha. Current? Jara manai rok. Norok sorok kinaro tongnai si? Acha. Taisa hamnani bolte bomo hai rok nai. Obo hai iko market shed tongo, nini tabuk bazar to kaham nungwi tongo. Tai bomo hai nai. Abo ironi rok samanai ta. Tebo kaham naithok, mane thangthok, himthok. Sabaino. Oro musuk bazar to tong. Ha, sure. Wak pai de man. Ha. Tok pai de man. Tok rok phalo. Takhum rok. Takhum rok khe phalo. Phalo. Wak phal re. Ha. Musuk paina khe biyang ma thang. O, Gorji o. Ha? Gorji o. Gorji chal bwla se kusu. Gorji hwnkhe Jamjuri. Norok o bazar no kotor khaina muchungo. Oro no musuk mak tok misip man thongnai jat. Hwnkha hai khe tei bisi sikok phurunai. Haiya de. Acha, nwng le bata rok da man tong? Ha? Bata. Maya. Nwng 60 bosor lai khena ble? Rwinai kha. Nini mungwi ration card kwrwi de? Tongo. Tongpaio. Hwnkhe nwng tang bata maya wngna ba? Sido rwi si nai kha. Maya. Maya. Tamoni sa? Ha? O joma mani jaga o tamoni sa? Ponchayat o joma narwgwi tong. Tamoni sa borok? Manai, manai hai. Manai na sini heno? Borok manai. Tai koi bosor thangno nwng? Tai busuk thangnai ba? Hingke ba masi man glai khabla sa je mamani. Abono. Pata le mano. Pata le tongo. Bata khe maya. Pata tong phano bata maya khe kwthangna tongwi mano. Tam khainai ba? Bura wngwi huk khaise mangla khable. Hai hini si bata rwjakma ba. Do, taklai le bahai o 5 tarikh o to vote lainai norok. Chwng iro ya bole. No abo yang kalai liya. Chwng ayang sono Udaipur sadi. Oh, do, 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 akon hambai do, ang bai kok hambai. Hai, khamani tate bukhuk song, oro lukurok hachal hachal ni borok phaibaio. Nainani thangkha hwnkhe oro BJP ni flag simi nugo do, BJP bai Tipra Motha ni. Ruling bai birodhi, kintu CPIM ni flag phano nukliya. Tamungwi obono sumung lukurokni kwbangma tongo. Yango nasing nai khe bebakno BJP wngya khe Tipra Motha. Obono kari tei flag to kwrwi CPIM rok, kintu oro CPM se kwplai wngo. Manik Sarkar, agi mukhyamantri bo chai thangjak, bono tak kok sai tongkho, bono vote ridi hinwi sai tongkho. Sai nailen tei kubuni kok lukurok bai bo haino kok tai mankhe, borom gwnang Radha Charan Debbarma bo phaijak, kok salaino naitongdi chini media team ni report, Dhanpur by election ni report. Sunaiti Debbarma. Kami biyang? Tukrama. Dokhin Twiwandal. Tamo bai ma phai oro? Gari bai. Bwswk gari bara rang? 20 taka. Omo bade tai bazar gana gini ta gari ja? Tongo. Tamo? Tikrama. Tikrama bazaro khe tamo manthokya je karone oro ma phai? Jotono manthogo, manthok phano chwng kwlai bank o rang rok nana bagwi ma phai ta samung rok tangkhai rega rok tangkhai. O Twikrama o ration da tong? Tongo. O bank khe kwrwi? Bank khe kwrwi. Hinkhe oro tai tam tam manthok? Oro khe joto kisu no manthok ta, rang rok, bank ni bagwi chwng ma phai ta. Oh. Taklai je tabuk election wng tongo, norok boro vote rwna kwlai? Kwlaio. Thanaio rwlaimani ba tamungwi taisa ma rwlaikha saida man? Tamungwi? Hao, abo to ang aswk sachugwi maya bapti rokno. Tangwi ma rwlai, tangwi ma rwlaiya. Aphuru vote pai de kwrwi de ba Protima Bhumik. Bo pai pai ma se tangjani yakarwi rikha. Hinkhe taisa vote wng tongphikha ta tabuk. Oh, o haini bagwi chwng tang mar phaibo nai ta. Dagon hambai do. Nong yarogo nok khuk rok manna tongmai sorkarni? Mano. Manwi tongo. Manwi tongo. Hinkhe je manai mankha, tei je maya ma maya khuta. Maya rok tongo. Lama rok bahai wng kamini? Motamuti hai solid rok. Pis da? Pis ya jaga rogo haino hamya rok ta. Metling ta, metling ta. Hai Bikram. Ani college porilaimani friend Bikramjit Murasing. Kaham de. Kaham de tong? Kaham de. Ang le kaham de. Ang agi college pori phuru bo bai malai bukha, MEB college o. Nwng bahai tong? Kaham no. Ha? Kaham no tong. Nwng to ano saimano ang Kok Tripura samung khaio hwnwi. Ha? Acha, nwng tabuk tamo khlai sakadi? Ang da? Ang chwrai rokno phuru, private phuru. Aphuru college porimani complete de khaikha? Soba ang da? Ang khailiya. Asa khai manliya? Khailiya. Tabuk cherai koijon ano pori ton? Poro prai 10 jon hai. 10 jona. Bah, bo class rokno? Abo class haino. Tamo? Chwrai rokno 4, 5, 6, 7 rok. Okay, okay, okay. Norok bora vote rwna kwlai bwskango. Norok khe tamo para kwlai ba? Ina bo ang se Mirza. Mirza, Kathalia. Kathalia, Kathalia, Mirza se. Mirza, Mirza. Akon nwng oro tamo ni bagwi kok salai tong? Abo de? Abo wngkha tei bwskango gula election, election ni prochar khai tong borok jono sabha ta. Acha, acha, acha. Ang buphuru phaimani? Ang tini no phaimani. Do, do, hambai, hambai. Dagon bathakari. Oh, bathago, bathago, bathago. Kaham prochar khai tong, saijaman. Hai? Sabo kaham prochar khai tong oro? Prochar da? BJP da CPM? Iro da? Ngo si prochar kaham khai tong la. Ha? Ibo no tak je. CPM rok? Ibo rok. BJP rok? Borok ni mang borok bangwi tongo na? Ira i motamoti. Abo bo tongo, hwnkhe o alka bo tongo. Alka bo tongo. Nugo da na? Motha. Do, do, do. Motha, Motha. Hambai. Hambai do. Oro Twibandal hatio phaimani kusu kubun hati rogo chini borok hwnkha khe stall o phalmalai nukya. Omo hai hatina rogo no manwi berai phalaijak borok oro thalik, loti, hwnkhe tam phaltai. Oborok manthogo na? Oro khe oro tam phalmani pai thangkha. Kakamuk rok wngkha na? Oro khe khundrupui, sosa, thalik. Tam samni nini da? Oh, chwrai rokni se ani ya. Oh, nwng khe bazar phaimani no? Bazaro phaimani. Acha, tini to bazar ni din. Ai, bazaro phai khundrupui rok, lok banda rok phal phaila. Oh. Hati sa drop lang thang biu kata. Omo khe nogo kaima da? Nogo kaimani, nogo khlai ta. Oh. Gari bai da ma phai? Gari bai. Ni nok bo se khabo para? Oh, Gori Ashram. Oh, bwswk taka gari bara na? 20 taka. Phaina se 20, thangna bo 20. 40 taka nang ta. Lama hamya da? Lama bo mohai ba? Rasta waisa pis kak pai himtok ya. Pis kak thangbai kha ta? O tabuk lama kwtal rwmani khe amno ya kwlaiya? Lama kwtal kwrwi? Kwrwi. Nok rok le sorkar rogo mano mankha? Chwng maya. Maya? Nok. Ni nok dalan da? Dalan kwrwi ani nok. Ni nok chakri da tong borok? O hamjwk masa bo Anganwadi chakri mano. Oh. Bo ang bai alka. Alka. Bo simi manjak ta? O tam fan da tubu swnamnani? Bo si swnam phaio. Acha, acha. Hwnkhe oro, o, chakri rwnai rok si kok sai tongna bwlai oro ba? Sido, ang khnaijak ya bwle. No, nwng khala sa, obo, bo para ni wngkha bai? Bo bai ang bai para. Oro? He, nwng lasijago? Chini borokni bisingo kok samani hwnkhe kisa lasijago. Kok saliya? Kok sai mangla, yango se phai ren do. Loro utu tol ba, twi bandalo no. Oh. Tam khai phaimani? Bazar hati rok khlaio, ga oro bo abo rok no kisa khnanani phaikha ta. Oh, o kok salaimani? Hao. Tam rok salai? Hao. Tam rok khnakha? Kaham no khnakha. He. Lukurok ba taklai ba bom hayung no hwnwi uansuknai tonglai. O agini da hamkuk na tabukni da? Agini no hamta. Taisa hamo. Na, taisa hamo santi singkola khe tongwi mano. Tabuk khe bom hai ba bolai toklai rok. Ao. Sikiri sokoro tongo. Haino tabuk ni khe ba sikiri sokoro. Haino ta kok salai khe bo kok kutung. Abo hai tonglai khe ta. Kok kwchang sai bujilai maya. Bujilai maya. Oh. Agini no kaham. Obo rwma rok le bahai? Ha? Nok huk chakri bakri rok. Tabukni de. Chakri rok to kwrwi khano tala bondo. Ani nokni bwsa rok no tak bekar kwlai pai tongkha. O yango bo haino hai dana? Haino. Emne kok rok le rwna bwla borok chakri rwnai, samung rwnai. Kok rw phano buko, kok je chuk samani aboni mote o chwng ya. Hai bo yang bazar wngnai tonglai kha bwla sa flag bongni mamung no kaham. Flag kaiman bai tamba. Flag to abo kusu ya. Rang to khe kaiman bai ta. Asol khe bwkha o se na? Bwkha o se. Borok ni bwkha o se tongo. Borok jeno santi nai aro se borok. Oh. Bahai, taklai hingkai o thanai to chen thangka Protima Bhumik bai. Taklai le bahai wngna ba? Taklai ba bahai wngno abono, aborokno phaito to hai wngwi tongkha ta. 5 tarikh o? Oh. Gabo phan bai phaima hai tongnai ta? Aw. Nwng nok hingkha khe oro no? Oro no ani nok khe. Bumung tamo hingkha nono? Ani bumung kha Kutila Rani Murasing. Oh, Murasing area kami ba, bangma ba. Do, tai tamo rok khe chalai tongwi kha sa hingkhe nogo chakri khai hingkhe ba? Nogo ani bwsai masa chakri khlaio. Oh. Bwsai masa master chakri khlaio, bo ta bwskangni bosoro khe retire wngnai, tei ek bosor si tong sio. Bwsa rok khe chakri maya? Bwsa rok khe maya, joto degree tei pass khlaijak, achugwi tongbai kha bekar. Chakri Chakri kwbang khe tlang khe ba mankhamu? Mankhamu, mangni suk phano mankhe wngkhamu ta. Do, hambai, ang bai kok sakha ba, chwngbo lukurokni kok khwnana hinwi phaimani. Lukurok ba chakri mukri, nong nukhungo randi dukhini ni bwsarok kosto khe pori rwmani ba. Chakri rok mana muchugo ta. Nwng amtwi hai no naitugo. Chakri mukri rok hai nukhungo masa musu mankhe kisa le phan wngya diba. Hingke tabuk khe yang tongkha. Masa rok, o bupha masa no naisai chai tongma hai rok. Bwsa maktham mabrwi pore rwui, baksa pore rwmaya si pore rwmaya, pore rwui phano tabuk kuno dam si kwrwi hai wngwi tongkha. Haino kwlai pai tongkha bekar. MA pass, BA pass, B.Ed rw paijak gila wngwi tongkha. Chakri si kwrwi. O nong area o hai mang na? Ahai mang no. Da kon. Nai tongdi chini kokthum.